Ini-as ad ccektiɣ fell-ak, ad ccektiɣ fell-ak ad twaliḍ anda ara d-tegriḍ. Le citoyen algérien meskin tesseknef-it ddunit, ad s-ttlaɛin deg tilifun, ad s-qqaren awi-d le code PIN, la carte dahabiya, le code CVV, le SMS de confirmation, numéro de carte dahabiya. C'est une arnaque à 100%. Win ara k-d-ilaɛin deg tilifun, ad k-d-yini efk-iyi-d les numéros-agi. Ne communiquez jamais ces informations par téléphone. Toujours au service du citoyen. Portail de réclamation. Déposer une réclamation. Ad nkliki dagi, ad nekcem. Mi ara d-tkecmem ar da, ad tṣubbem d akessar, ad tdipuzim une réclamation dagi. Cliquez ici. Ha, cliquez ici. Ad tkecmem la procédure en cinq étapes. Deg la vidéo i d-itteddun, ad d-partagiɣ yid-wen amek ara nceyyeɛ une réclamation. Tanemmirt-nwen, ar tufat.